Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, lideradu Rogério Tiago Lobato, sábadu ne'e fó tomada de pose ba Lourenço da Cunha nu'udar jestór sub-rejiaun Pante Makasar ba mandatu tinan 5. Iha diskursu, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, husu atu ukun ho domin no hakuak partidu hotu, hodi kontribui pás no estabilidade. Husu mós ba Konsellu Suku ualu pertense sub-rejiaun Pante Makasar atu hametin unidade hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu. Ha'u hakarak husu ba señór administradór postu foun atu serví ema hotu ho fuan, ho domin. Ita-boot CNRT, iha demokrasia, partidu ne'ebé manán ne'e mak ukun. Maibé ita-boot ukun la'ós hanesan administradór CNRT nian. Ita-boot ukun hanesan funsionáriu Estadu nian. Ukun ba ema hotu, ba partidu hotu. Ukun ba ema ne'ebé partidu la iha. Ukun ba Oekusi oan sira. Pante Makasar ne'e porta de entrada. Ne'e katak ita atu tama Oekusi ne'e, ita tama husi aeroportu, iha Pante Makasar. Ita tama husi Sakato, pertense ba Pante Makasar. Entaun ita tenke hatudu katak ema sira Pante Makasar ne'e, ema sira ne'e unidu. Lalika haree partidu ne'e ema ida-idak iha direitu. Diferensas de ideias la signifika katak ita labele hamutuk. Ita tenke hamutuk. Jestór nomeadu Lourenço da Cunha promete durante mandatu sei servisu hamutuk ho entidade hotu, Konsellu Suku, organizasaun sosiedade sivíl sira iha sub-rejiaun Pante Makasar. Ne'e foin fó konfiansa mai ha'u atu lidera Postu Administrativu Pante Makasar. Ne'e duni presiza servisu hamutuk ho komunidade tomak iha suku ualu nia laran. Hanesan lidera komunitáriu sira, autoridade lokál sira, no organizasaun hotu hodi dezenvolvimentu i responsabilidade. Jestór sesante Eurico da Costa Bobo hato'o agradese ba autoridade lokál sira-nia apoiu durante mandatu, no promete sei koopera servisu hamutuk ho jestór foun. Ne'ebé ha'u orgullu tebes tanba la seluk la leet, ha'u orgullu. I no mós, liafuan ikus, ha'u hakarak agradese ba na'in sipsiku, na'in-ualu liu, na'in-ualu, ho nia estrutura tomak. Karik durante ha'u-nia mandatu, durante tinan rua ka tolu tinan naruk, keta dala ruma ha'u-nia ibun ka naksala karik, ou ha'u-nia matan dala ruma lais liu karik, ou ha'u-nia ibun dala ruma naksala ba. Bazeia sensu populasaun tinan 2022, iha sub-rejiaun Pante Makasar hamutuk suku ualu, hanesan suku Nipani, Costa, Lifau, Taiboko, Cunha, Lalisuk, Povo Kasan no suku Taiboko, ho totál populasaun hamutuk 45.415.